Da·o anga ia Oreo cake-ko tarie mesokanggen. Skanggipa ia butter packet gniko jakkalanggen, packet chongipaniko. Demna ia bine gatgimin chiniko cup gni donatenga. Da·ode iako butter-ming chiniko doke ra·chenggen. Adita dokani ja·mande ia dake ong·aha. Da·ode ino ia do·chi rong 12-ko dokpee ra·aha. Iako ronggni gni donateming doke ra·angtaigen. Iako gimikko apsan donatjawa, ronggni gni donateming doke ra·angenga. Da·ode do·chide bon·jok. Korikamrango til·srakgiparangko chamochchi ia dake dakatenga. Da·ode dud glass-sa ruatenga. Aro ia vanilla essence. Iako chamochsa on·atenga vanilla-ko. Da·ode dud aro vanilla on·giminko aditana doke ra·angtaienga. Da·ode ia moita moe ra·giminko cup 4 donatenga. Aro baking powder chamoch 3 adha on·angenga. Cocoa powder-ko adha cup on·angenga. Aro ia Oreo biscuit bine gatgiminko on·ataha. Da·ode ia gimikkon apsan kon dokunge ra·angenga. Gimikko on·ani ja·mande. Da·ode ru·ute dokani ja·mande ong·aiaha. Ia cake mold-o donataigenok. Da·ode iako minit 30-na donanggen. Aro degree-de 180 degree-o donatenga. Minit 30-ni ja·mande minaiaha. Da·ode ia cake-ko ka·sinatna donmitingo anga cake cream-ko doke ra·anggen. Ia cream, ia Delight non-dairy topping cream. Iako jakkalronga anga pangnan. Butter cream-kode jakkalja anga. Ia cream-kon namnikanigimin ikon jakkalronga ia pangnan. Iano kg 1 donga. Iako bon·ekode on·tisa donrikgen. Bon·eko dakatjoa. Da·ode anga vanilla on·na guala da·sio, da·o on·skaenga, on·tisa on·ataenga. Vanilla aro chinikoba, chini powder-koba on·na man·achim, indiba anga on·atjaengaha. Maina anga bang·e chi·ako namnikja. Ian cream-an on·tisade chi·a, unigimin on·atjaha chinikode. Chinikoba on·dapna man·aia. Anga vanilla mangmangko on·e dokangaenga cream-kode. Ia tin·dakaha. Ia dake tin·dakaona dokna nanga. Tin·dakkuja dipete doke dongaina nanga. Ia dake dakon ga·akjajok. Da·ode ong·aiaha. Cake taria neng·aha, da·ode anga angni mandeko tariaskagen. Bia angna dakchakenga. Angni neng·ahanigimin. Da·ode iako gilgni dake rate ra·angenga. Da·ode iara sugar syrup tarigimin chini aro chi ritgimin, chini aro chi ritgimin. Iano chocolate syrup-ko donatenga. Ko mix ka·enga. Da·ode nongataengaha. Sugar syrup nongani ja·mande cream-ko nonge ra·angenga. Da·ode uan gilsagipako datenga. Gimikkon ia dake gadang gadang sugar syrup nongani ja·mande uan cream nongangaigen. Gilbrikon ia dake apsan dakangaigen. Bian tariataengaha. An·chingde segipani kamkoba jikgipa dakchakna nangaia, basakobade. Jikgipanaba segipa dakchakna nangaia, segipanaba jikgipa dakchakna nangaia. Oreo biscuit-ko bin·engatenga anga, ia cream-o nongatna dona, brindatna niming. Da·ode ia Oreo bin·engatgiminko cream-o donatengaha. Aro cocoa powder on·atenga. Dimna aro chocolate syrup-koba on·aha. Iako apsan mix ka·eming cake-ko nongdape ra·anggen. Ia Oreo, cocoa powder aro chocolate syrup, ia on·gimin cream-ko, bindagimin cream-ko nongdape ra·angenga cake-ko. Iako da·ode smooth ka·atengaha. Da·ode anga design ka·atengaha. Ia nozzle-ko jakkalgen. Aro piping bag dongjaoba, ia cha·ani plastic, cha·ani chukgipa plastic-ko jakkalna man·aia. Jajrengna gita nangja, piping bag dongjaoba. Da·ode ia plastic-ko cream-ko chipateming design ka·atna gita am·enga. Ia cake-ni kosako on·tisa design tariatenga. Ia dake. Da·ode uno Oreo cake donatna gita ia gisepo ia dake jetaenga. Dimna ia ka·maoba dake design tariatenga. Oreo biscuit-ko donat man·aha, donatako mesokjajok. Dimna ia bin·engatgimin Oreo-ko kosakoba puro ripatenga. Da·ode matchotaiaha cake tariade, nisoenggipa sakantikon mitela.